Ser oditer e telespektater, bonzour. Mersi pour gard sa gran randevou avek United Seychelles pour swiv nou 10yenm konferans lapres. Tou zournalis prezan, bonzour e mersi pour vin partisipe. Parey labitid, lo nou panel, se Leader United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, Deputy Leader, Msye Jacquelin Dugasse, ki pe asiz lo son kote gos, e lo son kote drwat, nou Party Leader, se byensir nou Sekreter Zeneral, Msye Dick Esparon. Avan ki mon pas laparol avek Leader United Seychelles, mon oule fer en remark pour remind bann zournalis ki zot pou kapab demann de kestyon alafwa. Prezan, mon annan plezir pour envit Leader nou parti, Dokter Patrick Herminie, pour fer son lentrodiksyon. Bonzour, ser, frer Seselwa, isi Sesel, aletranze. Nou dir zot bonzour, i annan serten landrwa nou dir zot bonswar. Bann zournalis prezan, nou remersye zot pour vini. E ozordi, dan nou press conference, nou pou adres sa bann size swivan. Premyerman, protestasyon dan lavil par United Workers Seychelles. Brefman, nou pou tous size Air Seychelles. Nou pou koz osi lo failure sa gouvernman LDS pandan sa en an, osi byen ki inefikasite son Lasanble Nasyonal. Nou pou koz lo COVID, lapovrete, propozisyon ki annan pour ogmant saler bann minis e labi par sa gouvernman, viktimizasyon dan servis piblik e sa mo sanzman. E dernyerman, United Seychelles pou donn en pozisyon preliminer lo sa size LGBTI. Avan mon konmanse, mon annan en kestyon pour lepep Seselwa, pour tou dimoun. Ozordi dan Sesel, sa lavi in vin dir anba gouvernman LDS. Parey Seselwa i dir sa, en lavi satini. E sa zwer lo TRNUC ti apel li en chutney life. Ozordi mon demann avek zot, bann Seselwa isi Sesel, eski ou lavi ozordi i meyer ki ti ete lannen pase? Mersi bokou, Party Leader Dokter Patrick Herminie. Prezan nou kapab pran bann kestyon baze lo bann topik ki Party Leader in dir pour koz lo la. A pran kestyon avek Sheila, please. Bann manm panel, bonzour. Zisteman, Dokter, lo sa kestyon protestasyon kot Lorloz, bokou pe demande akoz dirizan US pa partisipe. I osi annan ki dir ki bann plakar i mank respe pour Laprezidans. Mon ti le ou lopinyon. E mon lot kestyon i lo Air Seychelles ki ozordi dan ladministrasyon in annan nouvo devlopman lo ground handling. Mon le konn reaksyon United Seychelles. Mersi. Mersi bokou, Sheila. Premye keksoz ki nou, nou le refer sorti, se ki sa protestasyon an vil i pe ganny organize par United Workers Seychelles. E sa bann dimoun ki desann an vil, se bann dimoun ki pe vin plenny zot sor. Pri lavi, mank lanplwa, ouswa zot in fek ganny met deor dan travay. Bokou zot ki fek ganny pouse par gouvernman LDS, zot vini la dan Sanmdi. I annan nou, pa oubliye, 25 travayer State House. Nou annan nou 70 travayer local government. Kot NSC, kot SFA, kot LMWA, LWMA, sorry, STC, dan tou sa bann landrwa, en kantite travayer pe ganny met deor. Plizyer profesyonnel demote, sorti PS pour vin direkter, CEO ganny anvoye se zot. E la, sa moman ki nou, nou pe koze, ou annan ou 680 travayer korporativ cleaners ki dan lensertitid. Zot in ganny dir pou fermen, pa pou fermen, e zot pa konnen ki pou arive avek zot. Menm sitiasyon i aplik pour 160 travayer Sensitive Security. Zot osi, zot dan gran lensertitid. E la nou ava dir avek gouvernman LDS, fermen pa fermen, zot bezwen donn sa bann dimoun, sirtou bann ki'n travay La Bastille avek Lenstiti Kreol, zot allowance fungus. An dot mo, bann dimoun ki desann la an vil i direkteman ouswa endirekteman in ganny afekte par bann desizyon pran par gouvernman LDS pandan sa en an. Sa se pa bann dimoun ki pares parey LDS i fer nou krwar. Sa se bann dimoun ki ti dan lanplwa avan. I annan zot ki travay pe vin plenny lezot sor. Sa madanm ki sorti Port Glaud pour li al North East Point tou le bomaten, pran de bis, de bis la i 48 roupi pour li par zour. Leve 4 er bomaten pour okip son bann zanfan. Sa madanm i pares? Konbyen nou la ki kapab fer li? I zis ki striktir saler i tel ki sa madanm i pa kapab ganny li 20 000 roupi, 15 000 roupi parey dokter. Striktir saler i permet li pour ganny 6500, 7000. Vwala akoz United Seychelles ti met en sistenm an plas pour ki sa madanm i ganny asiste. Zot in aras li son lasistans. Nou, nou krwar dan en sistenm kot bann ki pli for i ed bann ki pli fay. Common prosperity. Prosperite komen. An sa ki konsern akoz nou pa la, nou krwar ki a se moman travayer i bezwen mont lo semen li menm li e eksprim son desatisfaksyon. Me United Seychelles pou vin zwenn zot. E an sa ki pe demande oli nou, nou ava dir ek zot, pa rod nou, esper nou. Bann banner ki zot dir mank respe pour laprezidans, en zoli term, mon kontan sa term, mank respe pour laprezidans. Konnen ler mon ti war sa interview par SBC, mon ti forse fer lanmwatye sourir Mona Lisa. Mon dir respe pour laprezidans. Premye protestasyon ki ganny fer la anvil, Prezidan i sorti kot li dan en konvwa jeep, fer desann son vit, fer de fwa lorloz, fer desann son vit e gognard sa bann protestater. Apre respekte, respe, respe. Nou granmoun ti dir ek nou, sa ki ou senmen, se sanmenm sa ki ou rekolte. Si ou senm leti, pa ekspekte rekolte kreson. Si ou senm laenn, pa ekspekte rekolte lanmour. Zis en an pase, pe koz lo respe pour laprezidans. En an pase, sa ki ti ankouraz son bann siporter pour apel Prezidan Faure, Danny Faure. Ti napa respe pour laprezidans sa letan? Sa ki ti fer santer konpoz li Pti Danny, la ti napa nesesite pour respe pour laprezidans? Prezidan Michel, Djedje Pwason, ti napa respe? Nou osi tou nou ganny ensilte avek son bann siporter, ankouraze par li. Ou war? E mon kontan ozordi ki LDS pe promot plant pwason, shrimp farming, konman en bon keksoz. Akoz pandan plizyer mwan zot in ridikiliz sa. So, pwen ki mon le fer, pwen final mon le fer lo la, se ki dan politik sa bann keksoz i arive. Donald Trump, zot ti apel li en clown. Akoz tou lazournen i ti pe fer gaf. Boris Johnson, si ou swiv politik Angle, menm zafer. Pravind Jugnauth la obor nou, menm zistwar. Alor fodre pa ki nou, nou konplent. Boufon i vedir clown. Sa i vedir bann desizyon ki ou pe pran i gaffe prone. Sa rezon akoz zot dir boufon, clown. Pa pe ensilte personn, ou pe zis ilistre en presidency. E mon ava dir avek bann zenes, bann zenes ki le join politik, ki ekspekte sa dan politik. Ou bezwen annan lapo epe, akoz dimoun pou ensilte ou, dimoun pou maltret ou, fer kalomni lo ou lavi. Dimoun pou menm konn pli byen ki ou kwa ki pase dan ou lasanm. Sa i natir politik. E konman politisyen, ou bezwen for. Akoz si ou pou antre dan politik avek lapo pti baba, pli vo mye ou reste dan ber. Mersi. Bon, bonzour tou zournalis, bonzour tou dimoun ki alekout. Bon, mon a pran sa kestyon lo Air Seychelles. Mon krwar nou konnen sitiasyon Air Seychelles, in annan komite apre komite apre komite, konbyen komite in annan ziska prezan. E tou sa pa'n marse. E tou resaman nou war en gouvernman ki deside apwent administrater, met Air Seychelles anba ladministrasyon, anba Insolvency Act, e apwent de administrater pour revwar loperasyon Air Seychelles e fer rekomandasyon lo son fitir. So gouvernman in tir sa dan son lanmen, in pas avek de administrater ki pou fer rekomandasyon, Apre nou a gete ki gouvernman pou dir, si i pou dir i son desizyon, oubyen i desizyon, i rekomandasyon ladministrater, passing the buck. Nou ava war pli tar. Me malgre sa, sa ki konsern nou, se ki sa nyaz lensertitid ki pandan preski 9 mwan, i par lao sa bann pov travayer Air Seychelles, i touzour la. De zour an zour, sa nyaz pe vin pli nwanr. E sa bann travayer Seychelles pa konnen ozordi, le 22 Oktob, si le 22 Mars lannen prosenn, zot pou annan en travay, zot pou kapab met manze lo latab zot fanmir. E sa in arive, sa sitiasyon, parey nou'n dir, mon repete, an rezilta en gouvernman ki napa direksyon. En gouvernman ki mank direksyon, ki pa konnen ki pou fer fas a sitiasyon konplike ki Air Seychelles i ladan. E parey mon ti dir dernyen fwa, sa sitiasyon in agrave par serten move desizyon ki sa gouvernman in fer, gouvernman LDS in fer. Ler par egzanp, i ti les Etihad walk free. Ok? Olye gard Etihad ansanm dan Air Seychelles e fer zot donn lanmen repey sa bann loan ki zot ti pran ansanm ek Air Seychelles anba zot ladministrasyon, akoz zot ki ti manage Air Seychelles, gouvernman i les zot walk free. En move desizyon. E nou pe dir la ki administrater in ganny apwente, zot rapor pou ganny prezante, mon panse disi lannen prosenn, dan 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan, ou pa konnen. Nou swete ki sa gouvernman, ler i ganny sa rapor, i brav. I azir brav, i azir dan en fason desizif. E i pran desizyon, meyer desizyon, mon dir, ki pou dan lentere Sesel premye, Air Seychelles dezyenm, e son bann travayer highly trained ki sa pei in envesti dan zot. Sa gouvernman i rekonnet sa e i pran desizyon apropriye. Alor, lo size an se ki konsern ground handling, nou'n tande le 8 Oktob, sa mwan, dan traver en kominike SCAA, ki zot pe retir eksklizivite ki Air Seychelles ti annan. Ki sa i ve dir? I ve dir selman Air Seychelles anba sa lagreman ki ti kapab donn ground handling services kot Airport Internasyonal. Me SCAA in deside, pour rezon ki zot konnen akoz, ek zot gouvernman, pour retire sa eksklizivite. E nou rapel ki ground handling aktivite i enn bann aktivite profitab Air Seychelles. I son lucrative part of the airline. E SCAA, mon panse, swivan direksyon sorti kot gouvernman, in tire sa. Me sa ki i fer, i pe redwir potansyel Air Seychelles konman en antite. Akoz sa aktivite i annan en valer, sa i ve dir ki okenn ground handling operator pa kapab donn ground handling services kot airport. Lefe ki sa in tire, SCAA demen i kapab donn permi en lot konpannyen lokal ki ava formen, akoz napa en lot, oubyen enn sorti deor ki a vin donn menm servis ki Air Seychelles pe donnen, e sa ki i fer, i anmenn konpetisyon pour Air Seychelles. Parey ler Prezidan ti dir i pe al donn Freedom Ride, in koz bokou ler i ti al Qatar, nou pa tann li koz ankor ditou lo la. OK? Me sa i en lot klou dan serkey Air Seychelles. E mon swete ki administrater, pa mon swete, pou bezwen pran sa sitiasyon letan pe fer zot revi. E pour mwan, napa okenn dout ki potansyel Air Seychelles i significantly redwir, son viabilite finansyel i redwir de fason signifikan atraver sa desizyon. Mersi. Mersi, Msye Ducasse. Mon a pran kestyon avek Davidson, apre mon pou al kot Vidya, kot Nation. Yes, Davidson. Bonzour tou dimoun. En an in pase depi ler LDS in pran pouvwar. Kwa ki gouvernman LDS in akonplir? E mannyer zot pou dekrir performans Lasanble dominen par LDS? Tou dimoun i dakor ki ozordi i annan plis lapovrete dan Sesel. kote zot krwar gouvernman LDS in al mal? Mersi bokou. Ok, mon a pran premye, apre petet mon a les SG reponn dezyenm. Larepons direk ou kestyon, se nanryen. Tou bann keksoz ki in arive, ki swa koup riban, louvertir bann housing estate, bazar, pano soler, tousala i bann keksoz ki'n ganny konmanse ouswa inisye par gouvernman United Seychelles. Ou demann mwan ki zot in akonpli, zot in akonpli sa ki zot in fer pour zot vin o pouvwar, anbet lepep, e zot pe esey kontinyen anbet lepep pour zot reste o pouvwar. Kantite keksoz ki zot dir ek nou i konpletman fo ouswa pa korek. Annou get enn de. Zot lakonplisman ki zot in fer savings 1.2 bilyon roupi dan Bidze. Me pa ti zanmen annan 1.2 bilyon roupi dan Bidze. 1.2 bilyon roupi i ti larzan ki ti'n ganny forecast pour ganny depanse. So, si ou napa en larzan dan Bidze, ou pa kapab fer savings. En marmay dan P6 pou dir avek ou, si ou annan 0 sou, ou pa kapab fer en profi 1.2 bilyon roupi. En bat latet. 2.5 bilyon roupi Air Seychelles. En lot bat latet. Ozordi, ni Minis Derjacques, ni Msye, koman i apele la, Terence Mondon, pa tann zot ditou. Proze lakaz. Proze lakaz, petet avan nou al lo sa issue proze lakaz, annou ekout en kou dernyen Polisi lo lakaz par LDS. Petet nou ava... Gouvernman par lepase in fer bokou pour build lakaz pour nou, personn pa kapab renye sa, i en fe, e nou bezwen aksepte sa fe. Sa ki nou bezwen fer la ozordi se move away, sorti dan sa mindset ki se gouvernman ki bezwen fer lakaz pour dimoun. Mon krwar sa se enn nou bann premye priyorite. Si nou anvi kas sa serk visye, gouvernman i bezwen sorti dan konstriksyon tou lakaz e reste dan konstriksyon en serten kategori lakaz. Nou'n vwar avek letan ki'n pase, ki bann lakaz ki gouvernman pe fer i de pli zan pli, pli zoli, i de pli zan pli, pli byen fer, i de pli zan pli annan bann keksoz ki ti napa avan. Built-in wardrobes, tiles ater, bann lasaldeben konvenab, etcetera, etcetera. Donk nou'n vwar ki in annan en evolisyon anmezir ki nou popilasyon in vin pli eze, zot demann in osi agrandi. Alor, kot gouvernman ti entervenir pour fer social housing a en serten moman, ozordi gouvernman pa pe fer social housing. Gouvernman pe fer housing ki lo menm nivo ki bann envestiser prive pe fer. Avek menm kalite, ou preske menm kalite konstriksyon, avek finishing, sekter prive li, i pe lwe en lakaz, de lasanm, 10, 15, 20 mil roupi, annan defwa menm plis ki 20 mil, tandis ki lo kote gouvernman, bann dimoun i ankor pe aste bann lakaz e pe pey, annan defwa mwens ki 1000, annan defwa 1000, annan defwa 2000 roupi par mwan. E selon mwan, sa nouvo polisi ki mwan mon ti a swete ki sa gouvernman i adopte, se en polisi kot i bezwen fer en distenksyon ant social housing avek lezot kalite housing. Gouvernman, mon krwar i annan en responsabilite pour li fer social housing. E social housing i bezwen social housing. Eskiz mwan, me en bon pe bann lakaz ki gouvernman pe fer ozordi dan konteks social housing, i pa vreman social housing. Se bann lakaz ki nenport ki zenn koup dan nenport ki pei lemonn ti ava kontan annan konman zot premye lakaz oubyen menm konman zot lakaz eternelman. E donk gouvernman pa devret, mon pa krwar, pe sibvansyonn sa bann kalite konstriksyon. Mon ti anmenn en zanmi sorti Kenya vizit mon distrik, e nou ti pe drive anler, mon ti pe montre li bann lakaz, bann nouvo flat ki'n ganny fer anler dan Upper Les Mamelles, e mon dir li, sa se progranm social housing gouvernman, E i dir mwan, be eskiz mwan, sa i pa social housing ditou sa. Sa napa nanryen pou vwar avek social housing. Sa se good quality housing. Se housing en bann dimoun middle class. Good quality housing. 43 an nou'n konstri good quality housing. Li ki'n dir. E pourtan son Prezidan i dir avek nou, 43 an, kales kase, nou pa'n fer nanryen. Omwen zot realize, zot konmans realize ki kantite ki nou'n fer pour sa pep. Me kestyon ki nou, nou le demann avek LDS, si social housing pa dwatet annan tiles, pa dwatet annan kabinet, pa dwatet annan lasaldeben konvenab, kwa alors ki annan dan zot social housing? Akoz Langleter, nou'n al Langleter, Langleter social housing, ou kapab annan ou sis en ward avek en common toilet, en common kitchen, mon'n vwar ek mon de lizye. Ou war, Sid Afrik, zot build zis en pti bout, apre ou fini larestan. Sa social housing. Eski nou pou fer parey Onorab Jenny Deletourdie, nou pou al konstri social housing an tol, leternit, cement board? Zot bezwen vin fran avek lepep Seselwa. Ou war sa sitiasyon la, sa statement, i montre ou vre lentansyon LDS. Se retourn Sesel dan en sistenm klas. Akoz in dir li pli tar, ki mannyer sa boug ki napa en karpet ater, i kapab vin reste obor li? Ou war? Malere pa kapab reste obor li. E la mon ava dir ki sa kalite polisi pa enspir mwan ditou konman en dimoun ki konnen ki sa vedir lamizer. Sistenm in permet nou pour nou sorti e vin a en nivo akseptab. Gouvernman LDS i dwatet kanmi ki lo en later parey Ile Aurore, ki'n pran nou 100 milyon a 200 milyon roupi pour konstri, i vin fer social housing. I pa kapab fer social housing dan bann distrik enn, lakaz emergency. Ou fer lakaz emergency lo prime land, lo milye lavil. I kler ki zot lentansyon. Zot lentansyon se ki zot pe rod en later plat, kot zot bann dalon i kapab zis mont bann bout cement board, mont bout isi, e fer en ta larzan. Se sa ki zot lentansyon. E sa Ile Aurore, mon pe dir ek zot ozordi, pou vin en bidonvil, parey Caravane, parey Camp Poul. Se egzakteman sa ki pou arive. Nou, nou met en defi devan LDS. Si i krwar ki nou, nou en kales kase, e zot, zot pli bon, nou demann zot alors pour fer devlopman lakaz lo Ile Aurore osi bon, si pa pli bon, ki sa enn ki nou, nou'n fer Perseverance. I pa kapab servi largiman ki nou dan en problenm ekonomik. Be ler nou ti konmans Perseverance an 2008, avan sa, ti annan en kriz finansyel enternasyonal. Be nou ti zwenn, Msye René ti dir ek nou, nou pou bezwen viv from hand to mouth. Nou bezwen fer sakrifis, MNA zot bann allowance ki zot pe gannyen, bezwen rann. Nou bezwen pas sa soufrans ansanm ek sa pep. Nou bezwen persevere. E se pour sa rezon ki Perseverance i apel Perseverance. I sakrifis en gouvernman a sa moman. Pour konklir, zot in war ki mannyer in sey, konnen, i fasil sa. Ou met dan lanmen sekter prive, zot fer bann lakaz 1 milyon, 1.2 milyon, ou al rod en loan, ou al rod en loan, ou aste ou lakaz, apre ou rann 1000 roupi, 2000 roupi, apre 25 an i vin pour ou. Tipikman bat latet LDS. Tipikman. Mwan, mon'n fer en kalkilasyon avek mon bann zanmi bankers. Si en dimoun i pran 1.2 milyon roupi a en lentere 6% pour 25 an repeyman, i bezwen pey li 7600 roupi par mwan. E son saler de baz i bezwen 19,000 roupi. Msye Georges i kapab dir nou konbyen Seselwa ki kapab afford sa? Si i deside pran sa 1.2 milyon lo en lentere 9%, akoz laplipar labank se sa, en peryod 25 an, i pou bezwen pey li 11,000 roupi par mwan. e son saler de baz i bezwen 24,000 roupi. Msye René in deza dir avek nou, Sesel i sel pei kot en dimoun i ganny en lakaz san ki i annan en roupi dan son kont. Sel pei. Ou war? E sa bann dimoun pa'n zanmen apresye sa, ti zot drwa konstitisyonnel, tou gouvernman pou fer parey. E la nou konmans war, i nepli drwa konstitisyonnel, i nepli tou gouvernman pou fer parey. E mwan, mon atriste avek bann dimoun ki dir, lot, mwan, granmersi, mon'n fini ganny mon lakaz. OK? Mon'n fini ganny mon morso later. Non! Ou bezwen kontinyen pou fer sir ki ou frer, ou ser ki pa ankor gannyen, ou zanfan, ou pti zanfan, li osi i kapab gannyen. Ou bezwen mentenir sa sistenm ki United Seychelles in met an plas. Konnen mon defen manman avan ler i mor, i kriy mwan. I dir mwan, Pat mon piti, mon pa per pou mor mwan. Akoz mon'n kit deryer en Sesel bokou pli meyer ki mon'n vin zwenn. E se sa ki bezwen filozofi sak Seselwa. Nou bezwen kit deryer en meyer Sesel ki sa ki nou, nou'n vin zwenn. Nou pa kapab dir mwan mon'n pare, OK, demerd zot larestan. Offshore. Offshore, avan eleksyon zot rapel 2.5 bilyon dolar ki bann gran dirizan SPPF in vole, in met dan kont Virgin Island, New Jersey, Australie. Tousala zot ti pou fer retournen pou rezoud nou problenm ekonomik enn fwa pour tou. 2.5 bilyon roupi, dolar. E ozordi, Pandora Papers in sorti, 330 politisyen ek zot fanmir, ek zot zanfan, in ganny nonmen dan Pandora Papers. E parmi zot, nou le raporte ki napa en politisyen SPPF, en politisyen Lepep, en politisyen US. Ankor zot bat latet. Sorti Dubai, get Formula One, enspire, stadium pou ganny konstri lo highway pou fer paryaz loto. Nanryen. 100,000 vaksen Moderna, Pfizer, napa. Lopital La Digue, pyer fondasyon. Kordgard La Digue, nou nepli tann nanryen lo la. Sant reabilitasyon Mont Royal, li ni pyer fondasyon napa li. Manm ISTA, oli larzan delo malpropte bann manm ISTA ki LDS ti promet zot? Donn zot omwen, nou ava vwar zot pe fer en serten keksoz. Diversifikasyon lekonomi, nanryen pa'n arive, nou ankor pe depann lo tourizm. Menm sa proze bat kannel ki zot ti anglob li dan en zafer lor lo montanny. Ou rapel lor lo montanny? Sa osi in mor an nesans. Sa ta scholarship Austria, napa enn. Budget support sorti Qatar, semenn prosen nou pe ganny budget support. Msye Prezidan ti dir ek nou ler i sorti Qatar, 1 roupi. Sel keksoz ki nou'n gannyen se ti lopital latant. Apre, kat lise anti-narkotik. E menm la, i pa kler. Akoz i annan dimoun ki dir pa'n zanmen vini. I annan dimoun ki dir handlers in anmenn zot pou vin rod drog lo bato Iranyen. Apre handlers in kit zot isi deryer. Me personn pa kapab servi sa kat lise. Akoz zot konpran zis Arabik. E yer nou'n ganny dir ki zot pe fer en kors entansif, kont Seselwa, en kors entansif kot Lenstiti Kreol. En gouvernman gran prometer, me pti doner. Lasanble Nasyonal. Dernyen eleksyon, lepep Seselwa in donn LDS en gran mazorite dan Lasanble Nasyonal. En mazorite pour li kapab sanz Konstitisyon nou pei. Me ki zot pe fer avek sa? Nanryen. Pri lavi i monte, nou pa tann nanryen. Pri bis i monte, zot aplodi. 72 erdtan pli tar, pri bis i desann, zot aplodi menm. 13yenm mwan saler i koupe, i bon. Koupir dan sipor sosyal, fantastik. Zot anvoy dimoun kot Red Cross. Mwan mon'n war text de MNAs, distrik lavil, ki'n anvoy zot bann constituents kot Red Cross pour al rod manze. Mon'n vwar ek mon de lizye, mon pa pou dir dimoun pe vante, mon'n war. Zot dir tiyo in fermen partou. Sa gouvernman LDS. Bef dan disab, sakenn vey son lizye. Lazenes napa travay, zot reste silans. Lenterferans dan travay bann profesyonnel, tel ki bann dokter, bann travayer imigrasyon. Travayer imigrasyon, letan pe rod en serten msye, Kote msye ete? Dezennen avek Prezidan li menm. Sa kalite gonaz ki egziste dan Sesel ozordi. Later gouvernman pe ganny retournen ek bann gran bourzwa. Pou napa later pour profesyonnel. Pou napa later pour sa dimoun ordiner. Zot pa realize sa? E bann ki pe dir korek dan Lasanble Nasyonal, bokou zot ladan in benefisye avek redistribisyon later ki gouvernman SPPF, Lepep ti anmennen. I annan zot, zot annan laferm. I annan zot, zot annan later fer gro lakaz. I annan zot, zot annan later laboutik lo la. Ozordi li oke, mwan si mon napa ou si ou napa, sa i ou problenm. Ou war granmoun ankor i dir ek nou, dan nou lopilans, fodre zanmen nou oubliy nou nesans. URS en lot legzanp tipik, fermen semenn pase, zot in dir korek, i byen. E i annan zot ki oubliye ki si ozordi zot konsiltan, si ozordi zot direkter, zot asistan direkter, zot in konmans lo URS. Nou annan en lalis zot. Fodre pa ki zot oubliye sa. Amannman. Taler nou pou koz lo amannman. Amannman ki'n fer li posib pour zot kasyet zot byen ek zot larzan lo zot fanm ek zot piti. Napa problenm. LDS i dir wi byen menm. Lasanble i vote, i dir yes. Lager kont drog. En an pli tar ozordi, sitiasyon drog dan Sesel i bokou pli pir ki ti ete lannen pase. Ler mon ti kot APDAR, en line ti 25 roupi, en line eroin. Ozordi en line i ariv 300 a 500 roupi. Pa sirprann ki la konmela i annan kantite kriminalite dan pei. I ti dir ek nou i annan en gran konversasyon avek Escobar. I annan 10 zot ki pe koz avek. E dan en an pou nepli annan problenm drog. Be ki'n arive? Oli zot sa bann boug? Nou, nou krwar ki wi, ti annan en konversasyon. Me pa avek Escobar ki deor, ek Escobar ki anndan. Akoz sel keksoz ki'n arive, se ki de dimoun in ganny gras, zis de dimoun ki'n ganny gras pandan sa dernyen en an, e toulede ti al dan prizon pour trafik drog. Eski sa i en koensidans? Sitwayen i call zot, zot pa pran. Sitwayen i call zot lo zot lofis, zot anvoy sitwayen lo extension Almed. Nanryen pa tande. Sel keksoz ki zot kapab fer, se fer en gran lentervansyon lo mon gato laniverser. The man, the myth, the legend. Konmsi se en problenm nasyonal. Ok? Pourtan, anler Union Vale, Tantin, 85 an, preski pa vwar kler, i ganny soulezon ler i marse. Zot in refize donn li son carer. Zot pa al vizite sa madanm. Zot pa koze ek sa madanm. Ou vwar, en gouvernman i deside refiz en dimoun 85 an en carer. Ou al dir ek li ou byen, demen mon ansarz Bord Sekirite Sosyal, mon travay Occupational Health, en madanm koumsa, otomatikman, mon ti ek li sa semenn la, otomatikman ti pou ganny en lasistans. Rezon ki zot pa pe donn li lasistans, se akoz Tantin i en gran siporter US. I met son triko, e sa i fer zot ankoler. E konman pinisyon, zot refize donn li son carer. Sa sitiasyon anba gouvernman LDS. E nou, nou dir avek zot, silvouple, donn sa madanm son carer. Akoz sa ki zot pe fer, i vreman fer onte. Bonzour zot tou, e mersi pour kestyon lo lapovrete. Mon kontan reponn sa kestyon lapovrete akoz mon santi ki lapovrete i refleksyon maladi en sosyete. En sosyete i sipoze, e sirtou atraver en gouvernman, fer sir ki i annan redistribisyon larises ki tous tou son dimoun. Ler ou vwar lapovrete la, i montre ki i en sentonm ki annan en maladi pli profon. Maladi pli profon se ki en sosyete ki pa pe fer sir ki larises i ariv kot tou kous son sosyete. E ou konnen, sa ki nou pa pe port atansyon, sa ki kit sa pei ansanm, sa ki fer nou sa ki nou ete konman en pep, zot pe met kouto lo la, zot pe koupe. E to ou tar, nou konmans vwar dekadans, en dekadans sosyal. Ler zot konmans tir dimoun lo bann progranm ki permet zot ganny en sours reveni pour soutenir zot zanfan. Ler zot pe tir bann posibilite bann zanfan al lekol akoz zot paran pa kapab fer de bout zwenn. Ler zot pa donn loportinite lazenes pour pourswiv karyer, rev ki i reve. Ler bann posibilite lanplwa i ganny koupe. Ler pa donn loksizenn sa laklas ki par anba, akoz ou pa pe donn li 13enm mwan saler, e in ganny afekte par COVID, akoz COVID in anmenn ogmantasyon partou, e son lapey napa ogmantasyon. Tou bann keksoz i ogmante, e sa pannyen ki i ti abitye aste pour li kapab soutenir li e son fanmir, i konmans, i redwir, redwir, redwir. Ki ou pe fer? Ou pe anmenn en sitiasyon kot pou fors serten lezot dimoun kous dan sosyete pour rod lezot fason pour kapab fer de bout zwenn. Lapovrete i en maladi sa. E i en maladi ki, konman en sosyete, nou bezwen, konnen fodre nou arete sa kalite mantalite oubyen kalite panse ki krwar ki ler nou, nou oke, sosyete i oke. Sosyete pa oke toultan, nou tou dan sosyete pa oke. Fodre nou fer sir ki sa sistenm, e si i annan keksoz ki nou bezwen fer sir konman en pep e debout e konmans met nou lipye ater, anpes sa gouvernman tir sa leritaz sosyal, sa entegrasyon sosyal ki'n egziste, ki'n fer nou en pep, ki kontinyen fer nou en pep Seselwa Kreol. Sa larmoni, sa regar pour kanmarad, sa en sosyete ki care pour kanmarad. Pour tou sa letan depi 77, se sa filozofi SPUP, SPPF e US. E toultan nou ganny kritike ki nou'n fer donn tou dimoun menm si ki pa bezwen. I petet annan serten degre laverite. Me selman i ti annan en pli gran filozofi, pli senser ladan. Se fer sir ki tou dimoun dan en sosyete i kapab ganny adekwa pour li viv. E ozordi ou war sa bann kalite filozofi ki zot pe progranm. En dimoun i ganny kategorize lakaz baze lo son klas sosyal ki i ete. Kisisa? Ki mannyer i apele sa? Nou bezwen donn lespwar, nou bezwen donn rev nou dimoun. Nou bezwen donn li pli bon lakaz posib, pli bon ledikasyon posib, pli bon lasante posib. Demen zot pou dir nou sa lasante osi, parey zot in dir pour lakaz, pa adekwa pour nou pep. Demen zot pou dir nou, pou dir ledikasyon osi pa adekwa pour nou pep. En? Zot pou dir nou, zot eski dir nou demen liniversite ki pa kapab ale? Non, zot vwar ki bor nou pe ale? Fodre nou fer sir konman en pep, e letan in arive, maybe nou'n donn tro bokou, nou'n fil tro bokou, i pe al tro bokou, e zot pou pran tou si nou pa fer atansyon konman en pep. Nou annan nou en leritaz sosyal. Nou'n met an plas en sistenm social safety net. Depi lanplwa, depi lasistans sosyal, depi care pour sa dimoun aze, depi care pour sa zanfan avan i ne, depi care pour sa enn ler i mor, sa enn ler i malad. Nou'n met en sistenm ki marye ek kanmarad, ki permet Seselwa viv dan dinyite. Pa kopi sa ki annan deor, akoz sa ki annan deor pa parey sa filozofi ki nou, nou ti krwar ladan, ki nou ti'n le met an pratik. Ou pa pou war dan okenn pei lemonn. Ou pa pou war, akoz sa i ne, sa kalite filozofi i ne Sesel e i nouri Sesel. I al o profon enn bann komannman oubyen enn bann gran filozofi dan Labib. Etann ou lanmen avek ou frer, pli kontan ou frer ki ou. Se sa en filozofi fondamantal US. Se ki nou krwar dan byennet tou dimoun, nou pa krwar dan byennet enn. E lapovrete, sa lapovrete ki nou vwar pe arive Sesel, sa lapovrete pou efas tou bann akonplisman sosyal, tou bann akonplisman ekonomik, tou akonplisman ki sa pep in kapab fer pandan tou sa peryod letan. E i pou al vit si nou pa fer atansyon. Nou bezwen vitman konman en pep met nou lipye ater e konmans dir non. Ou pa kapab pran sa. Ou pa kapab deranz sa. Akoz i pou anmenn nou an kontradiksyon ek kanmarad. E alafen di zour, nou pou en sosyete, e si ou le, i pou annan en manifestasyon ki nou menm nou, nou pa pou anvi viv dan sa pei. So, sa kestyon i en kestyon fondamantal, i en kestyon vreman enportan, nou pa pe port bokou latansyon avek, e menm gouvernman, dan son pa konnen ki i pe fer, i pa vwar ki ler i kas enn mayon ki nou ti'n mete, i afekte en gran kous dimoun. I pa en kestyon asize, fer workshop, regard Polisi sa. I en kestyon ale konpran vre sa dinamik ki lo teren. Mwan mon'n ladan, mon konnen, mon'n dan Sekretarya Lapovrete, ki ler nou ti konmanse dir nou koumsa, 40% dimoun ti pe viv lapovrete. E zot ti fer en kantite tapaz dan Lasanble. Sa ti an 2016. Me an 2016, an 2018, gouvernman ti met en seri mezir an plas. E World Bank i refer en rapor an 2018, montre pour dir lapovrete, sa ki zot ti pe dir in egziste, i egziste, in redwir par 13% vin 25%. Par bann mezir konkret ki gouvernman in fer. E nou tou nou konnen, e tou nou vwar avan COVID, ki mannyer dimoun ti pe viv, ki sa tempo ki ti annan dan sosyete. So la nou pran en lapant ekstrenm e i bezwen ganny arete. Gouvernman pou aret li, li. Fodre dimoun ki aret li. Fodre pa krwar i pou vin par en baton mazik. Fodre dimoun ki aret sa dekadans. E sa mon ti a kontan dir. Mersi, Sekreter Zeneral. Mon a pas kestyon avek Vidya, kot Nasyon. Bonzour tou dimoun. E si zot kapab donn nou en regar lo management sitiasyon COVID pandan sa en an. Apre osi, en an US i pa dan ladministrasyon, ki zot in fer pandan sa en an e ki zot pe pans pou fer dan sa prosenn 4 an ki pe vini? E zis, mon azout en pti kou, non, zis de kestyon. OK, thank you. Bon, lo kestyon COVID, nou pe demann, ankor enn fwa, byento dan Lasanble, nou pou demann en envestigasyon lo zestyon COVID anba gouvernman LDS. Fodre pa ki nou oubliye, i annan 23,000 nou bann sitwayen ki'n ganny afekte e i annan ofisyelman 120 ka. Sa i parmi bann sif pli pir, pli pa bon dan lemonn. E nou konnen ki rezon prensipal ki sa in arive, se akoz enterferans gouvernman LDS dan lasante piblik. Zot in entrodwir en sistenm de pwa, de mezir. Nou konnen tou bann legzanp. E de semenn pase, mon ti forse ekrir WHO avek UNHCR pour konplent lefe ki COVID pe ganny servi dan Sesel pour mars lo nou drwa pour rasanble e pour eksprim nou lekor. E depi sa, mon vwar ki zot in sanz zot lapros. Sinopharm, nou ti konplent lafason ki Prezidan ti anmenn Sinopharm dan Sesel. Li menm li, ozordi pe dir ek nou ki napa okenn antikor kont Sinopharm. E sa i fer son polisi vaksinasyon vin enn ki an dezord. Akoz tou dimoun pe ganny dir pran en booster, Pfizer, selman li, in al Dubai, pa pou pran en booster, me pou pran de doz Pfizer. 1.2 milyon roupi in kout taxpayers. Ou konpran? Akoz i pa ti esper isi pran sa doz Pfizer parey tou Seselwa? Eski i korek ki li i annan en lot reziman vaksen ki son prop pep? Zis akoz li petet i kapab ganny en paspor COVID, e pep Seselwa, nou pa pou travel, nou? Ou vwar, i bann issues ki nou, nou bezwen kestyonnen, rode, akoz Sinopharm avek Pfizer, en Pfizer, i pa ase pour antre Lerop. EMA, European Medicine Agency, pa pou aksepte ou. Laplipar pei. So i bezwen kler dan son lespri, eski pou revaccinate tou Seselwa ouswa non. Anmenmtan, nou demann Minister Lasante pour annan en survey pour gete ki kantite dimoun ki annan antikor kont COVID. Akoz nou, nou riske krwar nou 80% vaksinen, kan ofet, i annan zis 20% dimoun ki annan antikor. Louvertir airport osi nou krwar in ganny ouver dan en fason reckless. Nou, nou pa ti pou ouver airport koumsa, nou ti pou ouver airport. Me selman lafason ki nou ti ouver airport an Mars lannen 2020. Non pa dan en fason reckless, nou entrodwir bann nouvo varyan e dimoun in mor enn par enn. E nou, nou dir ozordi ki sa sif ki zot pe donn nou, 120 lanmor, i fo. Dan en Economic Watch, 3 semenn pase, lo Air Seychelles, Msye Jude Louange, ver lafen, ti koz lo statistik, lo popilasyon Sesel, zonm, fanm, etsetera. Me statistik ki ti mete, ki ti ekstrememan enportan, lakantite lanmor pandan 6 mwan. Premye 6 mwan 2020, 322. Dezyenm 6 mwan 2020, 326. OK, fairly konsistan. Premye 6 mwan 2021, 476 lanmor, 150 an plis. E sa letan ofisyelman ti annan zis 71 ka lanmor COVID. Sa 79 kot i sorti? Ou bezwen envestigasyon ladan. Nou, nou krwar laplipar zot se COVID. Be si pa COVID, kwa? Annou investigate. Envestigasyon ankor. Lopital La Tente in ganny anmennen, e ozordi nou pe ganny dir ki lopital La Tente napa ni delo, ni twalet, ni nanryen. OK? Mon pa konnen kot dimoun pou fer son bezwen. Ou war? E mwan, mon'n menm ganny dir konfidansyelman ki menm sa bann ventilator la, ou kapab servi li pour transportasyon emergency. Me ou pa kapab servi li pour long term use. Be si nou ti annan en prezidan ki ti al laba avek bann profesyonnel, zot ti ava dir li, silvouple, pa fer vini sa. E ozordi, malgre ki son bann siporter pe ponp li lo Facebook, in fer tre bon travay, in anmenn lopital La Tente, sa lopital i preski vid. I annan zis lili. Pa pe ganny servi, e nou pa konnen kan pou ganny servi. So, sa sitiasyon, zot zis vini fer bann show. Si ou esey konpran mwan, LDS i vini fer show. Me pa fer nanryen pour sa pep. Apre i annan COVID Fund. COVID Fund, nou'n demann avek LOTO, konman Chairman FPAC, ki demann Oditer Zeneral pour odit COVID Fund. 78 milyon roupi in disparet dan COVID Fund dan lespas 6 mwan. Kot in ale? Letan ou pran kont ki tou keksoz Lasin, Lenn, lot, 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 in donnen. I bezwen, akoz sa i pa larzan personn sa. I en larzan ki'n ganny mete pour servi lepep Seselwa. Alors i vin larzan pour lepep Seselwa. Nou ti demann zot en rapor 3, 4 mwan pase ki WHO, CDC ti fer. Minis ti reponn nou, ti dir pa ankor pare, byento zot ava gannyen. Nou, nou konnen ti'n pare. OK, e byento, nou pa ankor ganny nanryen. En rekomandasyon enportan, se ki nou bezwen defini kwa rol politisyen e rol profesyonnel dan zesyon COVID. Ou dezyenm kestyon se ki nou'n akonpli, si mon pa tronpe, right? Sa, nou'n akonpli en kantite keksoz nou, konman en parti. All right? Dimoun, mwens, konpare ek avan, mwens dimoun ozordi pe ganny met deor. Zot mazin de fwa. Sa pri bis si ou war in desann, se gras a travay ki nou, nou'n fer. OK? Tou sa bann keksoz ki nou, nou'n fer. COVID, zot asiste pour fer serten nou rekomandasyon. La, zot konnen ki zot ti pe al fer? Zot ti pe al fors bann dimoun aze dan Old People's Home, le 1er Oktob ek sa, pour konmans pey 700 roupi pour landrwa kot zot reste, e 700 roupi pour zot lanterman. Si sa msye ouswa sa madanm i viv ankor 20 an, i pou'n depans, kontribye 84 000 roupi. E ler i mor, zot fer en lanterman 20 000 roupi. E Leta pa kanmi pour pran sa 64 000 roupi. Ya, non, lalis i long. OK, lalis i long, e nou, nou santi ki lopozisyon i for, nou pe reorganiz nou, nou pou kontinyen reorganiz nou. Le 6 Novanm, nou annan nou kongre, kot nou pou defini nouvo direksyon pour met en fren avek demars LDS, pour anmenn nou pei dan en pi perdi. Mersi bokou, Dokter. Mon a pran kestyon sorti kot Juliette, please. Bonzour à tous. Dokter, pli boner letan ou'n fer ou lentrodiksyon, ou'n koz lo logmantasyon saler. Petet elabore lo kwa ki ou ti pe koz lo la. Apre, ki zot lopinyon lo sa lapros pour liberaliz tou keksoz e larg li dan sekter prive vizavi mwayen finansyel bokou dimoun? Nou, o premye kestyon lo logmantasyon saler, petet les mwan pran li ansanm ek pri lavi, osi bann lezot logmantasyon saler ki pe arive. OK? Ozordi dan Sesel, nou ti war Msye Ferrari vin lo televizyon tet a tet pour dir ki larzan pa ase pour minis. OK, malgre zot ganny bann perks, loto, driver, sekirite, entertainment allowance, you name it. I dir larzan pa ase akoz lavi tro ser. OK? E ki dan sekter prive, i ti pou ganny bokou plis. Me si ou ti pou ganny bokou plis dan sekter prive, al dan sekter prive. Ou pa vin dan sekter piblik pour ou konplent ki ou ti kapab ganny plis dan sekter prive. Ou al laba, ou al travay. OK? Me si li pe konplent lavi ser koumsa, ou kapab mazin sa malere ki mannyer pou sirviv dan sa pei? Zot zis promet dimoun en kantite keksoz, me nanryen zot pa fer. Annou ekout en pti kou ki sa msye i annan pour dir lo bann zafer pri lavi. Vitman. Konman Prezidan, se sa ki mon pou fer. Mon pou pran bann mezir ki a rann lavi sak, sa pou enkli en sistenm taks pli zis, meyer saler, fer desann pri lavi, garanti tou zenn zot premye lanplwa e konstri en lekonomi for e solid. OK. Zot in tande? Aprezan, tou le swar, nou ganny bonbarde avek RRP, Recommended Retail Price, mannyer lavi bon marse, pour satisfer sa ki li in dir. United Seychelles ozordi le montre zot vre RRP, Real Retail Price. En bwat dile, 190 roupi. En juice, 40 roupi. Cheddar, 60 roupi. Yogurt, 15 roupi. Diber konbyen? 55 roupi en diber. Sa pti zafer la ki devan nou, konnen konbyen i arive? 4, 5 ek roupi. Sa son lavi ki'n fer desann, son pri lavi ki li'n fer desann. Anmenmtan, pour retourn lo kestyon, ki nou vwar, nou vwar en gouvernman ki pe abiz nou resours, en labi resours. Prezidan in vin prezidan, nou resers i montre ki'n travel plis pandan sa dernyen en an. 10 fwa an tou. Napa en prezidan o monn ki'n fer li. E menm dan listwar nou pei, i prezidan ki'n travel plis. Menm plis pandan sa peryod letan ki Msye Mancham. Lo zil zot monte desann, nou konnen, Desroches, sis minis avek zot fanmir pou al ouvertir en plan pano soler. Sa ki peye sa? 3 milyon pou al lo zil pour anbasader. Sa ki peye sa? Cocktail tou le semenn dan lotel ouswa State House. Sa ki peye sa? Antretan nou zanfan napa goute. Saler travayer pe ganny koupe. Politisyen pe anvoy dimoun kot Red Cross. Napa larzan dan pos Seselwa. E 2 an konsekitiv, napa 13enm mwan saler. E la nou le dir avek sa pti madanm laba kot Red Cross, nou napa problenm ek li. Nou, nou pe fer nou travay, nou pe promot nou polisi. I pa kapab apre sak konferans lapres ki nou mansyonn Red Cross, ou war en gran statement i sorti. United Seychelles i krwar ki tou zanfan Seselwa i dwatet kapab al dormi avek en lestoman plen. Nou, nou krwar ki en poro lo figir lepep Seselwa, ki en zanfan Seselwa, pour li kapab al dormi, i bezwen al pas lasarite. United Seychelles i reste senser avek nou prensip ki fodre zanmen nou kit en zanfan deryer. Leave no child behind. Se pour sa rezon ki nou, nou kont sa bann kalite aktivite. Gouvernman i bezwen fer li en responsabilite pour sonny son zanfan. E la nou'n tann menm Legliz Katolik zot in dir, OK? ki zot pe al donn goute zanfan lekol devan Home Minis li menm. Konmsi, mon konpran zot mwan. Nou swet zot bonn sans. Be anmenmtan, oli responsabilite gouvernman? Ou swivan? OK, mersi. Mersi bokou. Nou a pran Sheila. Apre nou a pran... Mon pou sey fer antre trwa kestyon akoz mon realize napa letan. Eski i normal pour en nouvo gouvernman met dimoun deor dan zot travay? Ki US i panse lo sa filozofi ki LDS in vin avek, ki zot bezwen letan, fodre annan pasyans? E nou pa kapab ale san koz lo sa lamannman lo lalwa deklarasyon byen bann zofisye ki Lasanble in aprouve, ki'n fini ganny assent. Premye kestyon ti kwa? Eski i normal ki en nouvo gouvernman, ler zot pran lofis, zot met dimoun deor? Mersi. Nou, nou krwar i pa normal. OK? Nou, nou krwar konman en pei Commonwealth, nou bezwen promot polisi Commonwealth. Dan Commonwealth, ou annan ou en PS ki debout pour Permanent Secretary ek son sekretarya. Minis i ale, minis i vini, me PS i reste pour li fer travay e asire ki gouvernans i kontinyen. Moris i koumsa, Langleter i koumsa. Nou ki annan en pti baz resours imen, akoz sak fwa i vin en nouvo gouvernman, nou bezwen pous tou dimoun lo non lwayote? I annan dimoun ki ganny met deor, nou, nou pa konnen ki zot afilyasyon. Nou, nou pa konnen ki zot afilyasyon. Apre ou tande ti isi, ti sa. Be Prezidan Danny Faure ler i ti vin Prezidan, i ti apwent en kantite LDS partou dan bann pozisyon. I pa ti krwar dan bann zafer ou bezwen pous tou LDS. Msye David Andre ti vin mer lavil. Pourtan nou konn Msye David Andre, lo stage dan triko SNP, pe sant Nou tou nou la, pa les tonbe. Ou war? Se sa ki pou anmenn linite dan Sesel. Linite pou ganny anmennen letan nou rekonnet lafors tou nou pep e non pa pous dimoun deor. En kantite lenzistis in arive ladan. E nou, nou pe dir ek bann profesyonnel ki'n ganny pouse, 2025, ler United Seychelles i retourn o pouvwar, sa bann lenzistis pou ganny rektifye. Bann pos ki'n ganny kree pou fer kontan dalon, bann pos ki'n ganny kree pou fer kontan dalon, nou pou fermen. Sanzman, ou demann mwan lo sanzman, mon kontan sa deba lo sanzman. OK? Pran pasyans, eksetera, eksetera. Be, msye, madanm, manmzel, sanzman pe arive dan Sesel. Toulezour, tou le semenn, tou le mwan. Petet i pa sanzman ki zot ti ekspekte, be i sanzman. Ler ou tir sibvansyon, ler ou tir komers, ou met dan lanmen gro marsan, pa sanzman? Letan ou retir sibvansyon pour bann progranm sosyal, i pa sanzman? Ler ou fer later gouvernman retourn pour bann gran bourzwa, pa sanzman? Ler ou aboli en sistenm lakaz sosyal, i pa sanzman? Ler ou anpes lotorite al fouy dan ou kont e kont ou zanfan ek ou madanm, i pa sanzman? Tousala i bann sanzman. Be bann sanzman neoliberal, kapitalis ki LDS i ete. Silvouple konpran ki sa i politik LDS. Sa zafer nou tou nou ti pou ganny menm parey, gouvernman pou kontinyen, i fo. Zanmen nou'n deza krwar ladan. Sa ki Msye Georges in dir nou, se sa ki'n toultan krwar ladan. Sanzman ki zot ti pe espere, bann ki ti dan one bedroom ti krwar pou al ganny three bedroom. Akoz LDS in dir zot sa. E zot dir, non, si nou pa ganny nou three bedroom dan 3 semenn, mon pa pe al vot pour ou. OK, la nou ava vwar. La nou ava vwar, i sipoze son drwa konstitisyonnel. Manrmay lo URS, be ki nou pou fer avek 7500? Ozordi bokou zot napa en lanplwa, ni en sou zot napa. LDS i dir zot, zot pe ganny 10 000 roupi. Dan Sesel, dousman, dousman, nou pe vwar en segregasyon ant sa ki ris avek sa ki pov. En lespes sistenm apartheid. E nou, nou bezwen lager kont sa. Laklas mwayenn ki Onorab Georges in koz lo la, i en gro klas mwayenn, i annan rezon. Be se nou, 43 an, ki'n kree sa klas mwayenn. E toultan en revolisyon i ganny menase par en klas mwayenn. Akoz sa ki nou apel middle class greed. I annan li en i10, apre serten letan i dir li bezwen ganny en Creta. Prezan sa ki vin promet li Creta, i al vot pour sa dimoun. OK? Be pa realize ki lo sa leskalye sosyo-ekonomik, I annan drwa desann. E olye annan li high-ten, i a fini dan minimok. E se sa ki pe arive ozordi avek plizyer fanmir. Zot vwar? So, sa sanzman pe arive, byento pou annan ankor sanzman dan ledikasyon, dan lasante, dan lanplwa, dan social security. E nou pe dir avek zot, Seselwa pou konpran. Seselwa pou konpran. Ou war? E byento zot pou annan tro bokou lokipasyon lo zot, ki menm ganny letan pou ensilte mwan, Minis Dugasse ek lot, zot pa pou ganny letan. Tro bokou lokipasyon. Bokou zot byento pou konmans rod United Seychelles avek en lanmes gouni. Mark my words. Lo zafer koripsyon, petet Minis. Bon, mon a pran vitman sa kestyon lo deklarasyon. Mon krwar parey mon rapel, LDS ler i ti dan lopozisyon, i ti anmenn en lalit san presedans kot i konsern koripsyon. Nou rapel ki zot ti kriye, tap latab Lasanble pour egzize ki konzwen e bann fanmir imedya, bann politisyen, bann zofisye piblik parey Prezidan, Minis dan gouvernman US, i deklar zot asset. Zot byen. E nou a rapel ki an 2019, lalwa ti ganny amande, zisteman, pour ki bann konzwen e bann fanmir imedya i deklar zot byen. Me nou a war ki pandan sa 11 mwan ki LDS in o pouvwar, zot in rod tou fason pour afeblir bann lalwa kont koripsyon. Zot in premyerman amann lalwa anti-koripsyon, tir sa striktir ki ti annan en board komisyoner, zot a rapel, ki ti annan oversight e zesyon lo komisyon, e ranplas li par en konsey ki pour mwan napa ledan. Zot in amann, met lezot amannman ki'n retir lendepandans Komisyon Anti-Koripsyon, kot Prezidan i kapab enterfer dan travay sa komisyon. E bann manm Lasanble, gouvernman ti aplodi sa, zot a rapel. E tou resaman, semenn pase, de semenn pase, nou'n war lalwa lo deklarasyon byen in pas anba gran kouto gouvernman LDS. E avek sa lamannman, konzwen avek bann fanmir imedya Prezidan Ramkalawan, son bann minis, bann manm Lasanble pa pou bezwen deklar zot byen. Pour nou sa i regretab. I regretab akoz pour nou i en regresyon. I en regresyon parey nou ti tann sa dimoun dan progranm SBC, reprezantan Transparency International, ki ti fer sorti egzakteman sa, ki nou pe retourn deryer an sa ki konsern deklarasyon byen bann konzwen. E pour nou, sa ki kler, se ki parey nou ti war dan Pandora Paper, kot en politisyen en serten pei ti kasyet son byen lo son zanfan 11 an. E se sa ki sa lamannman ki'n aprouve par Lasanble pe fer. I vedir ki Prezidan, bann minis, zot pou kapab met bann byen malaki ki zot gannyen anba zot fanmir, anba zot konzwen, anba zot zanfan, e personn pa pou kapab investigate, akoz sa bann dimoun pou napa nesesite pour deklar zot byen. Alor nou dan US, nou kondann sa. Nou kondann sa tre for, e nou pe demann bann lenstitisyon enternasyonal pour pran not sa lamannman. E pour met presyon apropriye lo gouvernman pour fer sir ki sa sitiasyon i ganny ranverse, akoz i neseser ki i ganny ranverse. Sinon, krwar mwan, nou pou war Sesel al lo en lot lalis nwar ankor. Mersi. Mersi. Nou ava pran en kestyon sorti kot Julio, please. Bonzour, Julio Moustache, SBC. Mon annan de kestyon. Zot in nonm depandans lo tourizm. Eski nou pa krwar dan en an sa ladministrasyon nou pe met tro bokou lekspektasyon kot sa pei in depan lo tourizm pour plis ki 43 an, e nou pe ekspekte sa i sanze dan en an? E osi Air Seychelles, sa mansyon konmkwa gouvernman LDS in les Etihad ale, eski i pa ti menm en move lide pour zwenn avek Etihad sa lepok kot nou ti annan en sitiasyon finansyel ek Air Seychelles? Koleg, tourism, ya 43 an, nou'n etabli pli bon lendistri tourizm dan Losean Endyen, Sesel. Gouvernman Kaliste Cassé sa. E nou, nou konnen ki ou pa kapab ranplas sa dan en an. Me se sa problenm avek LDS. Se zisteman an term ki ou'n dir, en fo lekspektasyon. Ou konpran, mon pep i war, i annan bokou dimoun ki ti krwar ki dan bat kannel zot pou ganny 150 dolar par kilo, or whatever. Apre ki zot dir nou 10 roupi par kilo pour bat kannel. Be bat kannel? Mon pa konnen si ou konn bat kannel, petet ou ankor zenn. En pake travay sa. Ou konpran? So, i vre sa ki ou pe dir, sa bann fo lekspektasyon. Letan pa permet nou pou al pli an detay, me selman, i en remark ki enportan. E menm sa zafer Etihad, mon asire Minis i annan larepons pour sa, akoz ti financial controller laba, Air Seychelles, vitman petet Minister. Non, le pwen ki nou pe fer, ki nou pe dir, se ki ti napa nesesite pour gouvernman fer Etihad transfer sa bann shares ki Etihad ti annan lo Air Seychelles. Prenan kont ki Etihad ek Air Seychelles ansanm, konman partner 40%, 60%, ti borrow larzan ansanm. Ler mon borrow larzan ansanm avek ou, mon pa kapab ler pour rann, mon les ou ale, prezan mon rann mwan tousel. Pour mwan, mon pa konpran sa desizyon gouvernman. Mon pa konpran. E napa dimoun ki pou konpran sa. Mersi. Ok, nou a pran en dernyen kestyon kot Davidson. Wi, mon'n tann mansyonn logmantasyon saler pour minis. Petet Dokter ti kapab elabor en pti gin lo la, apre sa size. Ou'n fini? LGBTI. LGBTI. Ok, mon krwar dernyen ki nou pou fer se, ok, nou'n zwenn le 16 Oktob pour nou diskit sa size LGBTI. En bomaten antye. E ozordi nou le dir sa bann parol swivan. I nepli LGBTI, in vin LGBTQI+. Ok, lesbians, gay, bisexual, transgender, queer, intersex. United Seychelles i rekonnet ki sa size i enn ki tre kontroversyel, i anmenn bokou polarizasyon. Menm dan nou miting, i ti tre, tre kontroversyel. Sakenn dimoun ti annan zot panse. United Seychelles i osi rekonnet, akoz serten valer, sirtou relizye, kretyen, e krwayans dan nou sosyete, i annan bokou dimoun ki pa aksepte LGBTI. Zot pa aksepte, zot pa le aksepte. Nou osi rekonnet ki annan en kantite dimoun, syantis, dokter, ki ozordi krwar ki LGBTI i en keksoz zenetik e ormonal. Parey nou dir, en zanfan i ne koumsa. Sirtou intersex, mon annan intersex, de organn seksyel, i vre. Ou war? Alors nou panse ki si sa i leka, alor sa size LGBTI i en size drwa imen e merit ganny adrese anba lartik 27 nou Konstitisyon, ki rekonnet ki tou Seselwa i ganny menm proteksyon anba lalwa. United Seychelles i demande ki annan plis deba e lenformasyon lo sa size avan ki nou ariv lo en konklizyon final. Nou bezwen annan en deba nasyonal partou. E apre, United Seychelles i panse ki bann akter enportan i pran o serye zot rol. E sa i enkli Prezidan Larepiblik, ki li kapab demann en lopinyon avek Lakour Konstitisyonnel pour lartik 27. LGBTI zot menm pa kapab ekspekte tou dimoun pour fer zot travay. Zot, zot bezwen konmans galvaniz sipor, koz ek dimoun, i bezwen rekonnet ki la devan ou annan en lodyans ki pa neseserman dakor ek ou. Me selman si ou krwar dan, ou annan kouraz ou konviksyon, ou bezwen vin devan. E menm zot kapab al dan Lakour Konstitisyonnel, akoz zot annan standing pour rod en lenterpretasyon lartik 27 anba nou Konstitisyon. Akoz enportan sa lenterpretasyon. Mon resers i montre mwan ki i annan pei ki koz lo natural law. Ou war? E ki sa problenm pa kapab ganny konsidere konman en problenm legal anba Konstitisyon. I annan pei ki koz lo la koumsa. So, nou a esper the next move, ledikasyon, mobilizasyon, diskisyon nasyonal, en lenterpretasyon lartik 27 nou Konstitisyon, e apre United Seychelles i a enplimant sa ki Lakour i demande. Bon, mersi byen, Party Leader. Se lo sa not osi ki nou'n ariv a lafen nou 10yenm konferans lapres. United Seychelles i oule senserman remersi ou ki'n gard sa gran randevou avek nou e nou dir ou kontinyen swiv nou dan nenport ki landrwa kot ou ete. United Seychelles i osi le swet tou Seselwa en bonn fet 36yenm Festival Kreol. Mersi SBC e mon retourn lantenn avek zot Hermitage pour larestan zot progranm.